اللهم صل وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين، الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين، الصلاة والسلام عليك يا من أرسلك الله رحمة للعالمين. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله أجمعين. آمين. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. على منهج شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عنكم إلى أن قال المصنف: وهذا كتاب ألفناه وجمعنا فيه نبذا من النصائح الدينية والوصايا الإيمانية، وقصدنا بذلك النفع والانتفاع والتذكر والتذكير لأنفسنا ولإخواننا من المسلمين. وقد جعلناه بعبارة سهلة قريبة وألفاظ سلسة مفهومة حتى يفهم الخواص والعام من أهل الإيمان والإسلام. Alhamdulillah, malam ini kita sampai ke kalamnya atau perkataannya musannif al-Imam Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad sampai wahada, bermula ini beliau. Wahada kitabun, bermula ini yaitu satu kitab, satu karangan. Allafnahu wa jama'na fihi nubadan minan nasaihid diniyah. Suatu kitab, suatu karangan yang mana di situ kami kumpulkan, ujar Sidin, kami kumpulkan nubadan. Nubadan yakni misal atau contoh-contoh nasihat keagamaan. Wa jama'na fihi nubadan, kami kumpulkan di dalam ini kitab nubadan, contoh-contoh. Nubadan jama' nubdah. Nubdah yakni contoh, misal. Wa jama'na fihi nubadan minan nasaih diniyah wal wasaya al imaniyah. Wa qasduna bidzalik, tujuan kami, ujar beliau, wa qasduna bidzalik an-naf'u wal intifa'. Tujuan beliau yang utama yaitu memberi manfaat kepada kaum muslimin atau orang-orang yang hendak mengambil manfaat. Qasduna bidzalik an-naf'u, memberi manfaat, wal intifa', dan mengambil manfaat. Jadi kada cuma memberi, tapi mengharapkan manfaat. Jadi kita dalam hidup kita, dalam gawian kita pasti ada tujuan. Amun kaya ada tujuan ya mahayabang, inya kaya ada tujuan. Tapi amun ada tujuan, apa tujuan inya? Inya hidup, apa tujuannya? Berdagang, apa tujuannya? Tujuannya berdagang tadi. Ajar bahasa orang tuh ada target. Ada target tadi. Amunnya hidup kada bertarget, ya asal hidup jar. Yang penting hidup, kada bertarget hidupnya. Berdagang kah? Berdagang asal kau makan jar targetnya. Ada yang berdagang supaya kawa maulah rumah. Ada yang berdagang supaya kawa naik haji. Ada yang berdagang supaya kawa kawin, menabung supaya target tadi. Hidup ada target. Kayak itu kita hendak kemana aja, hendak hadir majlis, hendak sekolah, hendak tadi seberataan gawean kita ada target, ada tujuan. Tujuan kita hidup apa? Ujar Allah Ta'ala apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak kami ciptakan jin dan para manusia kecuali agar menyembah kami. Itu tujuan ciptaan Allah. Ada target. Hidup kita ada target.
kita hidup di dunia. Target kita sampai mana? Apa sampai dunia aja kah atau sampai akhirat kah kita? Itu tadi target. Wa qasduna, dan tujuan kami, target kami, bidzalika, dengan karangan ini, jar beliau, an-naf'u, memberi manfaat kepada orang lain, wal intifa', dan mengambil manfaat kepada orang lain. Wat tadzakkur wat tadzkir. Wat tadzakkur sebagai renungan bagi orang lain, wat tadzkir, renungan bagi diri kita. Tadzkir, tadzakkur, kalimat apa nih? Kalimat at-tadzakkur tuh gasan orang lain, sedangkan at-tadzkir gasan diri sorangan. Jaka nang orang pondokan nih lah. Tafa'ul wa taf'il jar. At-tafa'ul gasan orang, taf'il gasan sorang. At-tadzakkur renungan bagi orang lain, wa tadzkir renungan gasan sorangan. Wa tadzkir li anfusina, dikuatkan lagi, ditakkidkan lagi oleh Imam Haddad, at-tadzkir li anfusina, untuk diri kami pribadi, wa li ikhwanina minal muslimina, dan untuk saudara-saudara kami daripada kalangan orang yang beriman dan yang orang Islam. Terus Bang, apa ulahan sidin di kitab nih? Artinya tuh kitab nih hanya pengarang kitab atau guru-guru tuh lain-lain karakter sidin atau gaya sidin, baik itu mengajar atau itu mengolah kitab, lain gayanya. Guru Anum lain gayanya lawan guru Tuha, lain. Ada guru nang penyarikan kan, ada nang baik kan, benar. Nang penyarikan nih ngalih tuh Bang, salah dikit di sidin. Lain tadi ke anunya sidin. Cuman tujuan sama, tujuan sekira santri nih cepat paham, sekira murid nih cepat mengerti tujuannya. Cuman cara berbeda. Di sini kitab ini dikarang oleh Al-Habib Abdul Al-Haddad, diulah sidin semudah mungkin, diulah sidin senyaman mungkin kesan dipaham. Jadi sidin waqad ja'alnahu bi'ibaratin sahlah qaribah. Dan kami jadikan karangan kami ini, kitab kami ini, sahlah qaribah. Sahlah mudah, qaribah nyaman difaham. Sahlah mudah, qaribah nyaman difaham. Terus wa alfadhun salisah mafhumah. Alfadh kata-kata, salisah sama, salisah itu sama artinya qaribah, sahlah tadi. Salisah nyaman difaham tadi. Ini sebagian cetakan lah kitab yang kuning nih, khususnya banyak salah. Semalam ketinggalan roh ya kalau ad-darajat jalun. Ini as-salisah tuh. As-salisah tuh artinya mudah, nyaman bahasa kita. Tapi di sini di kitab ulun kuning nih silsilah. Namun silsilah tuh rantai kadang nyambung. Salah cetak. Ya manusia juga yang mencetaknya, jadi wajar, jadi itu maklum aja salah. Cuman kita nang belajar harus teliti. Di sini ditulis salisah. Ditulis silsilah. Wa alfadhun silsilah jar. Salah. Yang bujur wa alfadhun salisah. Kata-kata nang mudah, yang nyaman dipaham. Apa tujuan beliau? Hatta yafhamul khas wal am. Supaya jisidin nyaman dipaham orang belajar atau orang nembungul kitabku nih. Kada apa ngarannya, kada sebatas nang belajar aja tuh nang paham, nang kada belajar kada paham aja. Amun kita ini kan wajar kada paham bahasa Arab, jadi wajar kita belajar bahasa Arab. Tetapi amun orang-orang Arab ketika yang baca langsung paham maksud Habib ini, maksud ini. Tapi kadang-kadang sebagian karangan itu harus pakai guru. Soalnya susah tadi dipahamnya, ngalih dipaham. Bahkan bahari ada beberapa kitab itu nang kada boleh dibaca sorangan. Jadi ada santri, ada murid bijin lawan gurunya, gurunya jar ulun hendak membaca sorangan, jadi rumah jar gurunya jangan kene kam salah paham apa yang maksud karangan, apa maksud apa namanya pengarang tuh apa
kada jar ulun nang pahamnya aja ulun ambil nang kada paham ulun buang. Ujar gurunya, kami kada takutan nang ikam buang, kada nang kami takutan nang ikam ambil tuh kayak apa pahaman ikam itu nang kami takutani. Amun ikam buang tuh jelas sudah ikam kada paham, tapi pahaman ikam tuh bujur kah kada kah? Itu perlunya kita berguru, perlu berguru. Jadi tujuan Sidin mengarang ini itu tadi kitab Ihya nang ganal itu nang susah bahasanya, dipermudah Sidin, diringkas Sidin, jadi kita tang halus. Saya kira nyaman kita ulang-ulangi. Dan alhamdulillah kitab ini ada terjemahnya, ada terjemah Melayu, ada terjemah Inggris, ada terjemahnya. Tinggal kita aja lagi membaca. Bahkan sebagian kekawanan ulun yang ada waktu di Tarim di Hadramaut, ujarnya ada beberapa kekawanan yang masuk Islam gara-gara membaca kitab Habib Abdullah Al-Haddad. Membaca kitab Habib Abdullah Al-Haddad karang apa terjemahan Inggris dibacanya sorangan kayak itu nah. Masuk Islamnya berkat karangan beliau. Hatta yafhamul khas wal amin ahli iman wal Islam, supaya apa ngarannya mudah nyaman dipaham siapa saja daripada orang-orang beriman dan orang-orang Islam. Wasammainahu, dan kami beri nama ajar Habib Abdullah kitab ini Kitaban Nasaihid Diniyah wal Wasaya al Imaniyah, kitab Nasaihid Diniyah wal Wasaya al Imaniyah. Nas'alullah ta'ala an yaj'aluhu khalisan liwajhihil karim. Mudah-mudahan jar beliau kitab ini semata-mata menghendaki ridanya Allah, semata-mata menghendaki rahmatnya Allah, khalisan liwajhihil karim, semata-mata karena Allah tadi mengarang kitab nih. Kada hendak nang sekira viral, mengarang kitab supaya viral. Kada hendak mengajar jadi guru supaya viral, kada hendak. Wa qasduna, tujuan kami apa aja beliau? Awal yang pertama tadi an-naf'u wal intifa'. Di sini pulang nas'alullah, beliau kita minta kepada Allah an yaj'aluhu khalisan liwajhihil karim. Kita minta kepada Allah mudah-mudahan kitab karangan kami ini semata-mata karena Allah. Niat kami semata-mata karena Allah. Wa muqarriban ila jiwarihi fi jannatin na'im. Muqarriban, karangan kami dengan sebab kami mengarang kitab, ujar beliau bisa masuk surganya Allah. Muqarriban tu mendekat. Muqarriban artinya mendekat. Ila jannat muqarriban ila jiwarihi fi jannatin na'im. Apa nggak bahasanya nih? Jaka bahasa kita tuh mendekat, bertetangga, ujar. Mendekat artinya masuk surga. Karena di surga tuh di akhirat tuh dua aja. Amun kada surga neraka. Kayak yang di tengah-tengah tidak. Kalau pang di tengah-tengah jar antara ulun nih jar guru ajar di dunia nih beribadah kada juga jar kada kayak itu pang jar beribadah nih kada tapi ulun gawi. Ba maksiat jar kada juga ulun jar berani pang tadi di rumah jar. Jadi ulun kena insyaallah kada masuk neraka, kada masuk surga, jadi tengah-tengah kada. Amun pian kada di neraka, kada di surga anaknya antara dua. Jadi di sini jersidin muqarriban ila jiwarihi fi jannatin na'im, muqarriban bertetangga jar surga. Artinya masuk ke surga. Kada nang di pinggir surganya, kada di emperan jar di teras surga, kada masuk surga. Muqarriban, mudah-mudahan di sini karangan ini bisa masukkan kita ke surganya Allah. Amin. Wa an ya'dhuman naf'u bihi lana wa likafati ikhwanina minal mu'minin. Wa an ya'dhum, dan Allah besarkan manfaat kitabnya ini kepada kami, ujar beliau, dan segenap saudara-saudara kami daripada orang mukminin. Kafah tuh al-kafah al-ammah sama. Kafah al-ammah artinya sama. Kafah segenap,
Al-ammah juga artinya segenap, sama artinya. Al-kafah ikhwanina minal mu'minin fa innahu wali dzalik wal qadir alaih. Dan Allah maha kuasa dengan doa-doa kita tadi. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil wa ma taufiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Dan taufik kita mengarang kitab, taufik kita hadir di majlis, taufik kita beribadah, taufik kita berbuat ta'ah semata-mata pemberian Allah Subhanahu wa taala. Mabhasut taqwa, iyakah? Mabhasut taqwa. Yang kitab-kitab nang ini ada judulnya, iyakah? Mabhasut taqwa, pembahasan takwa. Apa itu takwa? Qala Allah Ta'ala, "Wa man ahsanu minallahi haditha." Wa qala ta'ala, "Wa man asdaqu minallahi qila." Pembahasan takwa, arti takwa itu al-imtithal li awamirillah wajtinab nawahi. Al-imtithal lil awamir wajtinabun nawahi. Imtithalul awamir, menjalankan segala perintahnya Allah, sembahyang, puasa, haji. Apa yang diperintahkan Allah dijalankan. Yang pertama wajib dulu, wajibnya kita selesaikan dulu. Ya, sembahyang tuh bujur-bujur tuh yang 5 waktu. Wajibnya dulu selesai, wajib. Hanya kita gawe yang sunnahnya. Selesai sempurna wajibnya, hanya kita gawe rawatibnya. Selesai pulang rawatibnya, hanya kita tambah pulang witir kita tambah pulang duha, tambah terus yang sunnah nih. Tapi menggawainya imbah wajib. Jadi kada orang tuh menggawi apa ngarannya sunnah sebelum wajib, kada mungkin. Jika orang tuh baju dalam nih, baju dalam dulu, tuntung baju dalam hanyar pasang gamis, ya kah? Pasang gamis hanyar pasang jubah, rapi ya jadinya. Amun bajubah badolo, begamis hanyar baju dalam, kegilaan, ya kah? Kayak itu wajib dulu, wajib hanyar sunnah, itu toh. Kayak orang rupanya bagasakan kah apakah melilit imamah, tuntung di imamah hanya masang baju lalu enak santuk di imamah, tuntung akan nang utama dulu, tuntung utama hanya nang lainnya tuh nyambung kayak itu. Tuntung akan dulu sembahyangnya bujur-bujur, sembahyang bujur-bujur ditung akan yang 5 waktu, tuntung yang 5 waktu hanyar pulang nambah pulang karawatib nang sunnah qabliyah ba'diyah teh. Rutin pulang kawa alhamdulillah menjaga rawatibnya, tambah pulang witir, kawa pulang witir, tambah pulang duha. Alhamdulillah tak gawe pulang duha barang jar 2 rakaat atau 4 rakaat duha. Tuntung kamu gawe duha tambah pulang tahajudnya, qiyamul lailnya. Kada habis-habisnya ngaran sunnah nih. Tetapi tadi habis wajib. Itu imtithalul awamir wajtinabun nawahi. Imtithalul awamir, melaksanakan segala perintahnya Allah. Puasa nang wajibnya dulu. Ramadannya bujur-bujur dulu. Ramadan. Tuntung Ramadan bujur Ramadan sudah puasanya. Hanya tambahan yang puasa sunnahnya. Mulai puasa yang 3 hari nih, sebulan 3 hari puasa putih jar orang, ayamul bid, hari 13, 14, 15 setiap bulan, hitungan Arab, bulan Arab. Jadi ibaratkan tuh bulan Muharram, 13 Muharram, 14 Muharram, 15 Muharram, puasa putih. Kawati puasa putih 3 hari nih, tambah pulang puasa Senin Kamis, kawa pulang Senin Kamis puasa Daud, sehari puasa sehari berbuka, sehari puasa sehari berbuka.
ini ada hendak puasa Daud jar, tapi Ramadan kada puasa. Aneh jadinya. Jadi tuntung akan nang wajib dahulu. Bila nang wajib tuntung hanya nambah nang sunnah tadi. Banyak sunnah puasa-puasa tadi. Dan sunnah itu apa ngarannya? Kaidah paksaan gitu. Sunnah itu kaidah paksaan. Jadi jangan dijadikan sunnah itu paksaan. Orang benazar itu kan yang sesuatu nang sunnah atau sesuatu nang apa ngarannya? Nang dipandang oleh agama ya sunnah tadi. Misalkan kayak puasa sunnah dinadarakan kan jadi wajib. Amun kita tuh pacang ngalih menggawinya kadusa gini jadi akan wajib. Amun kita tuh pacang ngalih menggawinya benazar jar amun ulun kawa bebini tahun ini ulun sembahyang tahajud semalaman orangnya pengguringan bakal-akalai baik bakalah dulu jangan dikarasi barang 2 rakaat kayak itu nah jangan nang sunnah tadi jangan dijadikan wajib amun pacang seorang kada kawa patah hutang genahan jadinya ya kah hutang jadinya jangan diulang alih tadi ngalih aja jangan diulang alih hidup agama tuh nyaman cuman kita nang merasa ngalih ini kita agama tuh nyaman tadi tuntung akan nang wajibnya dahulu tuntung nang wajib hanya ke sunnah imtithalul awamir wajtinabun nawahi ijtinabun nawahi kita mulai dengan ijtinabun nawahi itu artinya menjauhi segala larangannya Allah. Larangannya Allah itu yang pertama haram, di bawah tingkatan haram sedikit, di bawah tingkatan haram makruh. Jadi kayak tadi wajib sunnah. Di sini makruh haram haram makruh gitu. Di sini wajib sunnah haram makruh gitu. Jadi di sini tadi kayak tadi juga kita gawin yang wajib dahulu hanya kita gawin sunnah kayak itu kah. Jadi di sini tadi pulang kita jauhi yang haram dahulu hanya kita jauhi yang makruh. Jadi jangan kisah-kisah menjauhi makruh nang haram digawi babungulan. Makruh tuh jar kada hendak seorang menggawi jar bakamih berdiri makruh, minum berdiri makruh jar. Tapi mencuntan gawian babungulan. Inggi babungulan haramnya dulu dijauhi bujur-bujur haram jauh pada haram ibaratkan ibaratkan jaka jalan tuh lah kita tuh jalan terus nih haram di sini kita jalan terus menjauhinya kayak itu nah jangan hendak sekali memarakinya haram tadi kawa menjauhi haram sejauh-jauhnya haram hanya kita jauhi nama makruh minta amunnya orang-orang soleh itulah jangankan nama makruh nang syubhat gin sidin jauhi syubhat itu apa di bawah lagi dari makruh syubhat itu antara makruh halal ada nang madahkan makruh ada nang madahkan halal artinya syubhat amun orang-orang soleh jangankan haram atau makruh nang syubhat dia sidin jauhi nang syubhat tadi itu orang-orang soleh. Jadi ada suatu ketika guru atau ulama dirsidin bilanya ada makanan atau benda disurung atau dijulung lawan sidin makanan kah duit kah dijulung orang lawan sidin bila makanan tuh haram menggatar di sidin ada ada urat nang naik menggatar di sidin kayak itu kayak mengadakan ini haram orang soleh nih ketika mendengar pandiran tuh ulama Hadramaut orang-orang Tarim pas mendengar pandiran tuh ujar sidin aku kada urat tanganku jangan menggatar sebukuan awak menggatar kada urat ini aja kada nang haram tadi ulang lagi halus mulai lagi halus sudah dijauhkan nang ngarannya makruh kada tahu nang ngarannya makruh tuh kada tahu apalagi haram mulai lagi halus jersidin kada nang tanganku aja menggatar kada seawakan menggatar alhamdulillah sempat berkumpul orang-orang soleh sempat bersalaman sempat menatap muhasibin duduk lawan sidin alhamdulillah nikmat Allah imtithalul awamir wajtinabun nawahi itu artinya takwa
jar Imam Haddad, taqwal ilahil alamina fa innaha izzun wa hirzun fid duna wal marja'i. Jar Imam Haddad, taqwal ilahi, takwanya kepada Allah semesta alam, Tuhan semesta alam. Taqwal ilahil alamina fa inna, maka bahwasanya takwa itu izzun, kemuliaan, wa hirzun, apa bahasa kita nih, tabungan atau apalah bahasanya lah, tabungan atau cadangan kita, atau apalagi bahasanya Pak, bekal kita. Nah, izzun wa hirzun, hirzun bekal, fid duna wal marja'i. Fid duna artinya di dunia, wal marja'i dan di akhirat. Bekalnya seduniaan, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat, bekalnya nang menghadap Allah kena takwa. Amun inya bertakwa beruntung, kada bertakwa Allah karim jar, Allah maha pengampun. Ujar taqwal ilahil alamin fa innaha izzun wa hirzun fid dunya wal marja'i. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa man ahsanu minallahi haditha. Dan siapakah paling bagus jar Allah, haditha itu ucapan, pandiran. Ada yang lebih bagus daripada Nabi kita Muhammad? Pandiran, dari segi pendiran, dari segi perkataan, perbuatan. Kadida makhluk yang kaya Nabi Muhammad, apalagi lebih dari Nabi Muhammad. Dari segi perkataan sidin sampai digelar Amin, Al-Amin tadi. Al-Amin, orang yang dipercaya. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nabi Muhammad kada bepandir, kada berkata-kata sembarangan. Bahwasanya pandirannya Nabi Muhammad, perkataannya Nabi Muhammad sebenarnya itu wahyu yang diturunkan oleh Allah. Amun orang-orang saleh, aulia itu ilham jar. Ilham itu gretek hati malaikat tadi. Itu aulia. Tapi kalau Nabi itu wahyu. Amunnya makhluk ciptaannya Allah, Nabi Muhammad paling bagus perkataan, apalagi Allah penciptanya Nabi Muhammad. Al-Qur'anul Karim, Quran yang diturunkan kepada Nabi Muhammad. Wa man asdaqu minallahi haditha, jar Allah. Qala Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, wa man asdaqu minallahi qila. Kurang lebih aja artinya. Wa man asdaqu, dan siapakah yang paling bujur, paling benar, minallah, daripada Allah, qila, perkataan. Qala Ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang beriman, ujar Allah, wahai orang beriman, bertakwalah sehakikat-hakikatnya takwa. Bertakwalah sebujur-bujurnya takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, dan janganlah kalian mati kecuali kalian dalam keadaan beriman kepada Allah dan iman kepada Rasulullah. Jadi setiap sesuatu itu ada hakikat, ada gambar. Hakikat itu apa bahasa kita tuh lah? Hakikat tadi pang, inti tadi, atau aslinya. Jadi ada yang asli, ada yang palsu. Ujar Sayyidina Harithah, Nabi pas bertemu Sayyidina Harithah. Sayyidina Harithah ini pemuda yang berumur kurang lebih 18 tahun. Berumur kurang lebih 18 tahun. Tetamu Nabi di jalan pas waktu subuh, pas waktu pagi-pagi. Jar Nabi, kaifa asbahta ya Harithah? Bagaimana keadaanmu wahai Harithah? Ujar Nabi. Apa Sayyidina Harithah? Asbahtu mu'minan billahi haqqo. Aku dalam keadaan beriman kepada Allah, beriman kepada Allah sebujur-bujurnya iman.
hakikat tadi iman, aslinya beriman. Haqqa, ini hakikatnya ini asli beriman kepada Allah. Ya Rasulullah, unzur ma taqul ya Harithah. Unzur dia kita tuh lihati apa yang kamu ucapkan tuh, apa yang kamu pandirkan tuh, nah lihati ya, kita tuh koreksi lagi. Inna likulli syai'in haqiqah. Setiap sesuatu ada hakikatnya, ada gambarannya, ada yang asli, ada yang palsu. Setiap sesuatu. Inna likulli syai'in haqiqah. Fama haqiqatu qauli? Apa hakikat, apa aslinya pendiran nikam itu apa? Ya Rasulullah. Ujar Sayyidina Harithah, azafat nafsi 'anid dunya. Pertama, ciri-cirinya beriman sebujur-bujurnya orang-orang yang beriman, aslinya orang beriman. Azafat nafsi 'anid dunya. Azafat nafsi artinya kaidah gairah lagi lawan dunia nih, kada hendak lagi. Ibaratkan emas tuh lawan kayu sama, kaidah bedanya kaitna. Kada hendak lagi dalam dunia nih. Azafat nafsi 'anid dunya. Wa ka'anni anzuru ila arsyir rahmani bariza. Dan seolah-olah ulun ya Rasulullah jirsidin jar Sayyidina Harithah tadi memandang ke arsy-nya Allah, bariza nampak. Ulun ini sangat nampak, seakan-akan nampak memandangnya arsy-nya Allah. Dan ulun melihat, seakan-akan ulun melihat orang surga ya tana'amun, dalam keadaan bernikmat-nikmat orang surga. Wa ahlun nar yata'awun yata'adzabun, dan orang-orang ahli neraka disiksa, diadab di neraka. Apa aja Rasulullah? Arafta falzam. Arafta falzam, ini ngarannya ma'rifah. Arafta falzam, ikamna, ini tahu aja Rasulullah. Falzam tuh istiqamah, falzam terus, jangan diubah lagi. Arafta falzam, ini ma'rifah billah, al-arif billah, ini arafta falzam. Apa aja Sayyidina Harithah? Ud'uli ya Rasulullah bisyahadah. Sayyidina Harithah, ya Rasulullah doakan ulun mudahan ulun mati syahid. Ya Rasulullah, Rasulullah angkat tangannya, Allah rizq Harithah syahadah. Allah berikan Sayyidina Harithah nih mati syahid. Kada lawas perang Badar, dia salah satu dari antara 8 orang. Sayyidina Harithah salah satunya yang mati syahid waktu itu. Sayyidina Harithah. Jadi likulli syai'in haqiqah. Setiap sesuatu itu ada hakikatnya, ada aslinya. Jadi ada yang asli, ada yang palsu. Sembahyang kah, puasa kah, haji kah, ada. Sembahyang jar, sujud, rukuk, sujud, berdiri, rukuk. Ini gambar. Seberatan orang sama. Maghrib 3 rakaat, tahiyat awal sama. Ini gambar hakikatnya lain, isinya lain. Sembahyangnya ulun lawan sembahyangnya ulu, guru anum kada sama. Yakin kada sama. Setiap orang tuh berbeda-beda. Likulli syai'in haqiqah, itu tadi. Setiap sesuatu ada yang asli, ada yang palsu. Ibaratkan kayak gambar itulah. Di majlis nih lah, ada orang datang membawa gambar singa, ada yang berdiri lah. Orang bawa gambar singa situ nah, kenal benar, kayak baleho tuh. Ada kan yang berdiri di hadapan, inya palsu. Atau boneka singa kenal benar, kayak yang berdirinya, inya palsu. Cuman singa bujuran datang di sini, gurunya bedulu masuk ke rumah. Inya lain, ada yang asli, ada yang palsu. Mintu juga sembahyang. Sama aja gerakannya, intinya sembahyang itu apa? Berbeda. Puasa mintu juga, puasa menahan lapar jar, seharian kada makan. Gambarnya, isinya lain-lain. Bahaji, tulak mulai sini, sama aja juga. Mukar tiket, mau urus visa, mau urus itu, mau urus ini, duitnya sama, tulak beimbai, ya kah? Sampai di sana tawaf, sa'i, mabit di Mina,
apa ngarannya ramil hijar berataan digawe sudah. Tapi sama kah? Belum tentu. Belum tentu. Ada nang pahalanya lebih ganal orang nang kada tulak daripada yang tulak. Inya tadi gambar tadi. Gambar ada nang gambar, ada nang asli. Jadi lain. Inna likulli syai'in haqiqah. Duduk di majelis, lain-lain. Ada nang gambarnya aja mulai awal sampai akhir. Diri duduk jam dangarakan kada mengantuk juga. Nang kawan dihiga kayak itu juga. Duduk mendangarakan kada mengantuk juga. Sama kah? Belum tentu. Bisa jadinya mahayal. Saya kok duduk kayaknya mahayal kalinya. Iya kah? Sambahyang kayak itu juga seberataan tadi. Ada nang asli, ada nang palsu. Kada sama. Minto. Apalagi Allah Ta'ala, wa qala ta'ala, dan Allah Ta'ala berfirman, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Dan hendaklah wa'tasimu, hendaklah kalian itu selalu berpegang teguh. Al-i'tisam, i'tisam itu beingkut kuat-kuat. Wa'tasimu bihablillah. Habl itu artinya habl itu tali. Dimaksud tali di sini agamanya Allah. Tali agamanya Allah yani. Apa ibaratkan tuh kayak tali itu namanya menyambung. Jadi seekor mengikuti seekor mengikuti kayak itu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Jangan kalian terpecah belah. Itu. Ujar Rasulullah, aku ini kada takutan jersiden apa nih buan ikam nih tabulik apa ngarannya ke kufur atau murtad, itu aku kada takutan. Ujar Rasulullah mengatakan kepada para sahabat, yang aku takutan aja Rasulullah karena buan ikamnya dipecah belah. Asalnya berdua teruskan datang ini lalu pecah. Nah, asalnya apa ngarannya nih sepemikiran terus lalu terpecah, ya kan? Dan ini terbukti terpecah belah nih dari zaman sahabat setelah Nabi wafat sampai sekarang beganal-beganal terus Islam terpecah belah. Dan kena sampai akhir zaman kena ada masanya bersatu pulang. Ada masanya bersatu pulang lawan seorang khalifah yang sudah disebut oleh Rasulullah. Ya Rasulullah kena ada satu masa di situ datang satu khalifah, di situ umat Islam, umatku jar Nabi bersatu pulang kayak awal. Jadi yang datang nih Imam Mahdi, Imam Mahdi khalifah. Sidin kena nang menyatukan umat Islam. Jadi umat Islam banyak tapi terpecah belah. Pemikirannya macam-macam. Ya kah? Jara Allah wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ya kah? Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum. Dan ingat ujar Allah. Ini ayat ini turun kepada para sahabat. Wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Jar Allah Ta'ala menyuruh Nabi kita Muhammad mengingatkan para sahabat. Jar Allah, ingati itu nah masa babuhan ikam dahulu bermusuh-musuhan. Datang Rasulullah lalu bersatu. Ingati nikmat itu. Nikmat kah kada kah? Asalnya bermusuh-musuhan jadi bakawan, bermusuh-musuhan lalu badang sanakan, nikmat. Itu wadhkuru ni'matullah, dan ingat ni'matullah, nikmatnya Allah. Idh kuntum, ketika kalian a'daan, bermusuh-musuhan,
fa'allafa baina qulubikum, lalu jadi Allah jadikan satu hati kalian. Siapa sebabnya? Rasulullah, ya kah? Di majelis nih asalnya kada patuh-patuhan, jangankan berpatuh-patuhan, bataguran gin kada, lalu sebab adanya majelis bersatu kayak sanak, nikmat kada, nikmat. Apa sebabnya? Rasulullah. Karena di majelis itu disebutkannya Rasulullah, manakib-manakibnya para aulia pengikutnya Rasulullah. Itu. Ini ayat turun ke para sahabat Ansar. Ansar itu yang di Madinah. Kan tadi yang semalam kita kisahkan yang hijrah, muhajirin ngarannya. Yang dari Mekah ke Madinah ngarannya muhajirin. Orang-orang yang berhijrah ke Madinah. Tapi yang di sahabat yang ada di Madinah namanya Ansar. Jadi Ansar nih terbagi dua. Ya, Ansar nih terbagi dua. Ada Al-Aus, ada Khazraj. Ada Al-Aus, ada Al-Khazraj. Sebelum datangnya Rasulullah, sebelum datangnya Nabi, pada waktu jahiliyah nang berdua nih, dua kabilah nih, nang Ansar tadi, kalahian ja, musuh-musuhan ja, bunuh-bunuhan ja. Sebelum datangnya Rasulullah, datang Rasulullah lalu jadi satu. Datang Rasulullah lalu jadi satu, membela Rasulullah berataan, jadi pengikut Rasulullah berataan. Jadi jar Allah, wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Setelah jadi musuh lalu buah nikam jadi saudara. Maka ngalih pian tulah amunnya orang tuh sudah basarik-sarikannya lo. Orang tuh bertahun-tahun, berpuluh-puluhan tahun baklahian aja, bunuh-bunuhan aja, kada baampihan. Ngalih benar banyak. Jangankanlah kita hendak maulah badang sanakan, mendamayakan gin amon, iya kah? Kampung ini baklahian, lalu kita ulah badang sanakan, makan sepiring kah? Sarumah, pakaian bersamaan. Ngalih benar. Jangankan kita maulah kayak itu, baakuran gin amon, Tapi karena nikmatnya Allah, karena berkatnya Rasulullah, jadi dang sanak. Sampai-sampai ada sahabat nang dulu bekalahian nih, datangnya Rasulullah langsung hilang. Jika kita tuh langsung tenang tadi pang, jika orang tuh keluar di bumbunan jar, sarik tuh keluar di bumbunan langsung angkat. Jadi ada sahabat ditawarinya setelah, jadi kan waktu Rasulullah datang tuh 3 gawin yang pertama kali Rasulullah gawi di Madinah, ya kah? Maulah pasar gasan khusus, gasan orang muslimin di Madinah. Pertama maulah masjid, pertama gawinya Rasulullah. Lawan maulah dang sanak. Jadi muhajirin tadi, orang-orang hijrah lawan orang Ansar tadi didangsanakan Rasulullah, jadi dangsana angkat. Jakanya Abah Zahra atau lawan Abah Adam, soalnya baklahian terus datang guru julah sindang sanak, minta jadinya. Jadi sampai desa buju-buju undang sanak nih, dikionya jar sini, jar sahabat nih lah, sini jar, ikam pilih najar, rumah. Jadi dang sana anak sahabat ini diisi 2 rumah. Setelah dapat dang sanak tadi dari Rasulullah, dang sanak angkat tadi, kam pilih jar rumahku handaknya itu kah? Pilih. Kada di rumah kada sampai kabini diisi bini 2 datangkannya, kam pilih. Nah ini belum waktu itu belum ayat hijab tuh, perintah untuk menutup muha itu belum turun lagi, belum. Jadi waktu itu masih berbukaan, bisa melihat natap wajah kayak ini. Jadinya didatangkannya bininya, kam pilih antara ini kah ini kah? Hendak bila ikam ini kutalak itu nagasan ikam. Sampai seitunya yang harandang sanak tadi. Tapi sahabat ini kan orang yang sudah
dididik, dibimbing, di apa ngarannya, diajari Rasulullah. Jadi kada serakah juga pulang-pulang han. Jika kita kan ditawari rumah ini kah, rumah itu kah, keduanya kawal aja. Ini kada barakallah laka wa fi malik jar. Mudah-mudahan Allah memberi berkah lawan harta ikam. Dadangan bini pulang, ikam pilih nah yang paling bungas. Ini kang ini kah? Gesan ikam. Barakallah laka wa fi ahlik, ikam pulang. Mudah-mudahan Allah memberi berkah lawan keluarga ikam. Kayak ambil gitu nah. Ujarinya, aku ada kapak, tunjukkan aku pasar. Aku hendak begawi. Jadi kada serakah atau kada pulang. Jadi sama-sama dibimbing, dididik oleh Rasulullah. Tarbiyahnya Rasulullah, didikannya Rasulullah. Minto. Jadi turunnya ayat ini, wadhkuru ni'matallahi 'alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Turun kepada para sahabat tadi, Al-Aus wal Khazraj tadi, yang rancak bebunuh-bunuhan tadi. Lalu bersatu, lalu menjadi dang sanak berkat Rasulullah. Terus wa kuntum jar Allah, wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kadzalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wal taqwa wa kuntum, dan kalian ala syafa hufrah. Syafa itu di pinggir, syafa itu di sisi, hufrah tabukan, galian. Syafa hufrah artinya hufrati minan nar, di pinggir, di sisi api neraka sudah. Buah nikam tuh. Wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Dan Allah selamatkan ikam dari api neraka berkatnya Rasulullah tadi. Nikmatkah adakah? Ujar Allah. Ini Allah nih ingatakan terus, sekira hamba itu sadar, sekira hamba itu ingat terus. Inya bilanya orang tuh kebiasaan sudah dapat terusnya kada lagi rasa biasa tadi. Kayak orang nih bersalaman lawan guru. Salaman terus tiap hari lawan guru. Biasa aja lawan guru tuh. Tapi nang orang tuh nang apa ngarannya setahun sekali, tetamu guru nih lain tuh anunya tuh apa ngarannya, cara bersalamannya, cara hormatnya gitu kan. Ini karena sudah biasa tadi. Jadi nikmat itu karena sudah biasa lalu terbiasa itu modelnya. Jadi Allah ingatkan terus. Wa kuntum ala syafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Dan seperti itulah ujar Allah Ta'ala, kami beri ayat tanda-tanda la'allakum tahtadun, supaya kita bisa mendapatkan hidayah. Jadi Allah Ta'ala beri petunjuk jaka jalan tuh lah. Ada simpang 4, ada palangnya kah? Sini ke Martapura ajar, situ ke Banjarbaru, ke sana, itu modelnya. Ada petunjuk tadi. Kita kayak itu juga hidup nih, ada petunjuk. Yang kita jalani ini petunjuk kita siapa? Itu bilanya ini kayak ini jadinya, bilanya kayak ini jadinya. Ada petunjuknya. Jadi berpintar-pintar kita lah, lagi mencari petunjuk cakep jalan tuh lah kendaraan tuh. Berpintar-pintar seorang aja, jangan berpijim. Ada sampai-sampai, kamu tahu jalan hendak ke Martapura mulai batres ini, kada tahu di mana Martapura tuh. Ada palangnya, ke sini, ke situ, ke sini, diumpati. Itu apa nih? Tanda ayah. Sekira kita sampai ke tujuan kita. Minto. Jadi hidup kita kayak itu juga. Tujuan kita nih kemana? Tujuan kita dikubur aja. Makan, guring, mati, dihajar, habis tuh kisah. Aib. Sama lawan sapi jadinya. Sapi itu gitu makan, guring, mati, habis kisah. Sama sapi. Apa perbedaannya kita lawan sapi berarti? Ya kah? Jadi pintar-pintar seorang tadi, mencari jalan tadi. Petunjuknya sudah Allah siapkan, ya kah? Jalannya nyaman pulang. Seorang lagi bincalak nanti dilihat, jangan sampai sasat. Itu.
Kadzalika yubayyinullahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa la takunu kalladzina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum 'adzabun 'adzim. Insyaallah pengajian kita yang kena kita bahas. Mudah-mudahan kita yang hadir diberkahi oleh Allah, diberikan istiqamah, panjangkan umur, dimurahkan rezeki, disehatkan selalu badan kita. Wabillahi taufik. ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأناه وما علمنا من أنواع الخيرات هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى روح آبائه وأخوانه الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين ثم إلى روح من ضاجهم وقبرهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم زائر ولا زائر لهم ما إلى روحي Hayyamada binti Kubri Sibniha binti Kubri Abu Bakar binti Jamil Sidrun binti Usuf Safiyah binti Jinang Hadijah binti Putih ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وارفع لهم الدرجات اللهم اجعلهم فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار واتقا لهم من النار وسترا لهم من النار ونجاة لهم من النار يا عزيز وغفار يا رب العالمين اللهم استر عيوبنا وعيوب معلمنا عنا ولا تذهب بركات علومهم اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين ببركة سيد المرسلين وجميع والعلماء والأنبياء من الأولياء والشهداء والصالحين يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا يغيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا والمسلمين قريب وصلى الله على مولانا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.